day sim si G. Ug kani nga kanta idalit na ako ni sa tanang mga construction worker. Fino Beat. Daghan kayo nakaminos kay ing-ani ra lagi daw construction worker ra daw ko gamay ra kayong inadlawan kitag 350 gastuhan pa jud og pliti balon pa sa kada adlaw kay lagi way libre unsaon ta man good kay pobring makaluluoy mas giunang manarbaho kisa sa akong pangandoy mas giuna ang mangita unsay wa diris balay antos sa gudta diris payag na tong gamay makakaulang kada adlaw murag okay na ni bay makapalit lang og masudan balag unsa kagamay importante na ning kaamot bisag unsa pa kapitos labangon ko nang kainit sa singot man manghilambos way pakis mga mata nga tan-aw sa ako dautan kulang na lang daw man limos ing anara ko yatakan pero padayon ra gihapon bisag unog kasubo ipalabay sa pikas tunggan di taangay masuko.